Ассаламу алейкум, играми ватанэгьлияр! 21 лагьай февраль вири дуьньядин дидед чӀаларин югъ я. И кар себеб яз чна чи хуьруьн тарихдикай ихтилат авун кьетӀна. Эминхуьр. Эминхуьруьз ругуд стхадин хуьр лугьузва. 1966 лагьай йисан залзала себеб хьана, дагъдин ругуд хуьруьн жемят: Кьиянар, Бигерар, Ялцугъар, Хутаргъар, ХпитӀар ва ЦӀицӀер калун чилерал арандиз куьч хьуниз мажбур хьана. Лугьун лазим я хьи, и хуьрер дагъдани сад-садаз мукьва авай къунши хуьрер тир. Ихтилат башламишайла, къейд тавуна жедач. 1966 лагьай йисан 20 лагьай апрелдиз хьайи залзалади аранда цӀийи хуьрер арадал гъана. Чи журналист Хазран Кьасумова гьа вахтунда райондин партиядин кьвед лагьай секретарь Шагьбазован гафар рикӀел хкизва. Аламише хуьре сад лагьай къандахар Батманов Абдурагьмана гьазурна ва сифте къван вегьин завай тӀалабнай. КӀвал эцигна сифте кӀвализ акъучӀайди ХпитӀрин хуьряй тир Алигберов Муса тир. Адан кӀвалин къавал чна яру пайдахни акӀурнай. Са куьруь вахтунда хуьре аскеррин частарин куьмекдалди цӀийи чкадал мектеб, медпункт, клуб, почта, туьквен ва совхоздин къуллугъчийри кӀвалахдай дараматар эцигна. Салам алейкум, гьуьрметлу Исмаил Яралиевич. Алейкум салам. Куьн чи совхозда яргъал йисаралди зегьмет чӀугур инсанрикай я. Жечни квевай чи совхоздин тарихдикай са гъвечӀи суьгьбет авунайтӀа? Жеда, чан хва, вучиз жедач кьван? Жедай кӀвалах язва. Чи Эминхуьре совхоз тешкил хьайиди я. АтӀа 66 лагьай йисуз зарзала хьайи вахтунда хуьрер иниз эвичӀиз башламишайла, сифте чун хуьрер экечӀнавай тир Коммуна совхоздиз КӀвачагъ дередин. Гьа вахтунда чун гьана хьана Коммуна совхозда. Ахпа Коммуна совхоздилай чун 1975 лагьай йисуз Зардиян совхоздал элякъуна. Чун Макьарихъ галаз, ДаркӀушрихъ галаз са совхоз тир. Гьаррай гуьгъуьниз килигна чаз ина багълар, артух хьуниз килигна, 1979 лагьай йисан 13 лагьай июндиз и чи гьа вахтунда Аламише хуьре совхоз тешкилна, Аламишинский совхоз. Еке совхоз тешкилна, директорвилиз хтайди я чаз Ахмедов Жалалдин Сулейманович лугьуз, атӀа ана, Азадоврида. Гьа вахтунда совхоздин гаражра 120 единицадик агакьна техника авай тир, машинар, тракторар. Са С-100 бульдозерар авай тир чаз муьжуьд штук. Гьа девирда. Гьа вахтунда зегьмет чӀугур инсанар, исятда гьабурукай сад-кьвед амазва хуьрера, гзаф амач, рагьмет гурай чпиз, вири халкьди зегьмет чӀугурди. Вучиз лагьайтӀа ина списокда совхоздин 800 касдик агакьна зегьмет чӀугвазвай тир: рабочияр, механизаторар, молдарар, вири, вири рекьера. Гьа вахтунда чна 80 лагьай йисара совхоздиз гьахьтин тежедай хьтин агалкьун хьана, совхоз миллионер хьайиди совхоздикай. Совхоз миллионер хьайи вахтунда чаз гьахьтин мумкинвилер хьана, хуьре асфальтар цада, газ гъида, кӀвалер эцигда, фермаяр эцигда, гаражар эцигда, вири патарихъай гьахьтин абур хьана чаз, алакь абур хьана, доходар хьана, чавай гьа амиз кьилиз тухуз хьана. Гьелбетда, рикӀелай ракъурна жедач и ругуд хуьряй Ватандин чӀехи дяве башламишайла, 96 кьегьал хва дяведиз фена. Абурукай 42 кас дяведа телеф хьана, 54 кас элкъвена хтана. Дяведа чан гайи аскерриз гьуьрмет яз хуьре гуьгъуьнлай гуьмбетни эцигна. 1998 лагьай йисуз Дагъустандин эдебиятдин нурлу гъед Етим Эминан 160 йисан къаршидиз хуьруьз Эминхуьр тӀвар гана. Гуьгъуьнлай хуьре Эминан тӀварцӀихъ музейни ачухна. Аниз Манатилов Гьайбатуллагь Ибадуллагьовича регьбервал гузва. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Гьайбат Ибадуллагьович, куьн Етим Эминан музейдин директор хьиз, чаз куьне музейдин тарихдикай са суьгьбет авуна кӀандай. Чи лезги миллетдин, чи Дагъустандин ихьтин еке дережа авай, чи халкьдин алакьунар авай шаир Етим Эминан ирс кӀватӀуниз зун фадлай гьазур тир. Амма гьайиф хьи, эхиримжи вахтара гьабур кӀватӀ хъувун гзаф четин я аквазва, вучиз лагьайтӀа девирдин шейэр, девир алатай вахтунда шейэр квахьзава гьакӀ. Ну, ятӀани и чи хуьре Етим Эминан еке зурба гуьмбет эцигайдалай кьулухъди за гьа кӀвалахдин генани ашкъи акатна, и гьа йикъалай башламишна за Етим Эминан девирдин шейэр кӀватӀиз, гьадан ирс кӀватӀиз, гьадан ихьтин невеяр кӀватӀиз, гьадан хуьруьн алакъаяр кӀватӀиз, тарихдин суьгьбетар, алакъунар авун. Ахпа помещение гун патахъай заз сифтени-сифте акъудна постановление районной администрацияди, а вахтунда Низам Бутаевич райондин тир, руководитель тир, гьадан вичин постановление акъудна. Постановлениедин бинедаллаз за башламишна уже яваш-явашди шейэр кӀватӀиз. Са шумуд помещение дегиш хьана, зи дарамат дегиш хьана. Ну, эхирки, алай вахтунда квез аквазвай дараматда за яваш-яваш шейэр кӀватӀиз, гьадан девирдиз талукь тир Етим Эминан вичин шейэр кӀватӀиз, вичиз талукь авай литература, ктабар кӀватӀуниз, ахпа гьадан мукьва-кьилияр жугъур хъувуниз, ихьтин гьадан вичин непосредственно вичи ишлемишай шейэр кӀватӀуниз, суьгьбетар дикъетдалди фикир гана. Ибур вири кӀвалахар герек къвезвайди я, чи герек къвезвай несилдал гьабур агакьун лазим, лазимвал авай куьниз килигна, вучиз лагьайтӀа гележегда гьабуруз къвезвай девирдиз гьабур чир тахьайла, несилдиз гьабур чир тахьайла, са хъсан ихьтин мисал ава, эгер лугьуда, вуна къвезвай несилдал абур агакь тавун хьуй, несил вуч квахьда? Несил квахьайдалай гъейри несилдин чӀал квахьда. А виридалай вилик миллетдиз амукьун патал герек къвезвайди лезги чӀал я. ГьакӀ хьайила, а лезги чӀалан чӀехи арифдар, чӀехи ихьтин шаир, вичихъ галаз ихьтин гекъиг жедайди дережа авай кас я чи Етим Эмин. Етим Эмин къе чи лезги ихьтин миллетдал, лезги къвезвай аялриз лезги чӀал чир хьун, гьам рикӀел аламукьун патал, и музейда авай бязи шейэрин тӀварар за лугьуда, гьабуруз, гьайиф хьи, вирибуруз тӀварар чизвач. Месела, хуьре кӀадай къажгъан. Адан винел эцигзавай ленгер, цурун шейэрикай. Цуьзек, ида ашидала, маса ихьтин шейэрикай тун куьзна, значит, кепкир гьадакай хуьре хкудзавай. Яд гъадай жем, уьтуь ракьун, сини, килиг ихьтин синидихъ ихьтин зурба, хуьре гьар жуьредин мярекатар тухудай вахтунда еке дережа авай шей тир сини. Синида аваз тухузвай мехъерик гукӀваяр тухудай, мехъерик хъунчаяр тухудай, ихьтин къурбанддин, хъуьцуьн хуьруьн сувариз ийизвай мярекатра ишлемишдай. Просто хуьрек гъидай вахтунда, вилик фу гъидайла, синидиз гъидай вахтара авай. Нек ацадай каликай, нек ацадай сарниж, самбар кьилин тӀварар гьайиф хьи чизвач. И шейдан чай ийизвай, виридаз малум шей я, ихьтин афтафа. И квез аквазвайди язва, хуьрекар ийидай и бицил, еке самбар хизан авайбур хуьрекар ийидай бицил. Ягълаван, и ягълаван хуьр, дагъ яз акӀин, сер гатадай чӀав, ихьтин дегьреяр гьар жуьредин. Месела, хцикьар бихьдай хьи, чкалар бихьдай тӀварарин алат, гьар жуьредин нек гъидай, вацӀай яд гъидай, булахдай яд гъидай кварар, гьар жуьредин зембилар квез аквазва, авазва. Яд гъун патал водопроводрай гунгвар, ихьтинбур сад-садахъ гилигиз-гилигиз, гьанармаз гунгвар водопроводар ийизвай тир. Ну, даже цанар цадай вахтунда ксенар ибур геж акъатнавай шейэр я, кӀарасдин туьрезар, ихьтин шейэр вири вуч чкадал алатӀа, чкадин шейэрикай ишлемиш ийизвай тир. Эминхуьруьн юкьван мектебдиз 60 йисан тарих ава. 1966 лагьай йисуз Аламише хуьре гъвечӀи классрин мектеб ачухнай. Ана кӀвалах авур муаллимар Абасов Абас, Ярагьмедов Ярагьмед, Садикьов Агъамирзе, Межидов Мирим тир. 1967 лагьай йисуз гъвечӀи классрин мектебдикай муьжуьд лагьай классдал кьван кӀелдай мектеб авуна ва анин директорни филологиядин илимдин кандидат Асалиев Жамалдин Асалиевич тайинарна. Адалай кьулухъ 1974 лагьай йисуз мектебдикай юкьван чирвилерин мектеб авуна ва гьа мектебда 300-далай виниз аялрив агакьна чирвилер къачузвай ва абурал 50-далай гзаф муаллимри зегьмет чӀугвазвай. Абурун арадай чавай образованидин лайихлу карчи Жигеров Гьажимирзе Гьажимисриевич ва Россиядин чирвилерин отличник, Дагъустандин лайихлу муаллим Межидов Мирим Талибович лугьуз жеда. Гьайиф хьи, гьабур ва гзаф йисара мектебда регьбервал авур Мегьамедов Сабир Мегьамедович, Мирзоев Исабала Гьажибалаевич, Шерифов Сабир Мугьаммадалиевич ва мад гзаф муаллимар чи арадай акъатна. ГьакӀни чи школада яргъал йисара гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугуна лайихлу пенсияда авай муаллимарни ава. Зиямудинов Низамудин Зиямудинович, образованидин лайихлу карчи, Саидов Мегьамед Саидович ва масабур. Чи муаллимрин зегьметди чирвилерин хъсан нетижаяр гайиди я ва гилани вини дережадин чирвилер гузва. Чи мектеб акьалтӀарай гзафбур республикада ва уьлкведа тӀвар-ван авай алимар хьана. Абуру чпиз чирвилер гайи муаллимрал ва хайи мектебдал къени дамахзава. Абурун арадай чавай Астарханов Ибрагьим Рустамханович, биологиядин чирвилерин духтур, ДГСА-дин агрономиядин кафедрадин регьбер, Астарханова Тамара, биологиядин илимдин духтур, проректор ДГСА-дин. Абдурахманов Абдулмумин Абдулкъадирович, техникадин илимдин кандидат, илимдин академиядин корреспондент, Несредов Несред Нажмудинович, техникадин илимдин кандидат, Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин министерствода кӀвалахзава. Ярагьмедов Гуьлмет Ярагьмедович, физикадинни математикадин илимдин духтур, Тагьиров Махсуд Тагьирович, химиядин ва биологиядин илимдин кандидат, Харьковдин чирвилерин маканда кӀвалахзава. Мегьамедкъасумов Аскер Мегьамедкъасумович, хуьруьн майишатдин илимдин кандидат, Нижний Новгород шегьерда кӀвалахзава. Гьажимурадова Оксана Нарулаховна, биологиядин илимдин кандидат, Сургут шегьерда гьукуматдин университетда кӀвалахзава. И мектеб акьалтӀарай Османов Рагьман Салманович и мектебдин регьбер, яни директор я. Рагьман Салмановича са шумуд йисуз райондин РО-дин начальниквиле кӀвалахна. Ам Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим тӀварцӀиз ва Россиядин Федерациядин гьуьрметлу карчи тӀварцӀиз лайихлу хьана. 60 йисан тарихда мектеб акьалтӀарайбурукай 34 медалистар хьана. 34 медалдикай 21 къизилдин ва 13-ни гимишдин медалар я. Чи мектебдин дамахар я Маллаев Рейзудин Сейфудинович, Абдукеримов Мегьамедзагьир Магомедтагирович, Хазранов Сердер Альдерович, Мисриханов Фазиль Мисриханович, Балафендиев Рамазан Шакирович ва Саидов Абдул Гуьлмагомедович, Афгъанистандин чилел михьи намусдал чпин аскервилин буржи тамамарай. Дяведа къалурай игитвилерай Саидов Абдул Гуьлмагомедовичаз кьейидалай кьулухъ Яру гъед орден гана. Чи мектеб акьалтӀарна вини дережадин чирвилер къачурбур Мегьамедханов Мегьамедхан Фетягьович, МВД-дин полковник, Асалиев Идаят Жамалдинович, МЧС-дин полковник, Мирзоев Абдуллагь Хаирович, МВД-дин майор, подполковник таможнядин службадин, Мирземетов Такъидин Максимович, МВД-дин полковник, Агьмедов Саидагьмед Саидметович, суддин эксперт, Османов Фейрудин Салманович, подполковник, Сакаржаев Халид Абдуразакьович, подполковник, Рамазанов Рагьман Мукьманович, полковник, алай вахтунда Дербент шегьердин ГОВД-дин регьбервиле кӀвалахзава. Мегьамедов Низам Играмудинович, милициядин полковник Сургут шегьерда. Чи мектеб акьалтӀарайбурукай спортдин рекьяйни агалкьунар къазанмишайбур гзаф ава. Ихьтинбурукай стхаяр Рамазановар Ислам ва Муса спортдин мастерар я. Мурадагаев Рустам Мурадагаевич, Гьажимагомедов Эльмар Яменович Россиядин спортдин мастерар я. Ферзалиев Услар Муталибович спортдин мастер, Сефербеков Жабраил Шамсудинович спортдин мастер. Чи мектеб акьалтӀарайбурукай Урусатда ва Дагъустанда чешнелу кӀвалахрал алайбурни гзаф ава. Ихьтинбурукай Гьажимурадов Али Наруллагьович, Мир конфет ООО карханадин генеральный директор Сургут шегьерда. Маллаев Рейзудин Сейфудинович, начальникдин заместитель Ноябрьск шегьерда. Амаханов Эмирбек Гуьлмагомедович, Дагъустан курортстройдин начальник. Къасумов Хазран, Куьредин хабарар газетдин журналист. Асаханов Шагьпаз Муслимович, Юг заводдин кьилин директор. Эседов Мегьамед Мегьамедович, Дагъустандин ЦИК-дин комиссиядин член. Эминхуьр эхиримжи йисара чир тежедайвал хъсанвилихъ дегиш хьанва. Куьчейра къир цанва, эквер тухванва, хъвадай ва дигидай целни таъминарнава. Гьар са кӀвализ тӀебиатдин газ тухванва. Фадлай агьалийрин вил алай ингье цӀийи пуд мертебадин мектебни ачухнава. 2019 лагьай йисан 15 лагьай февралдиз Афгъанистандай чи кьушунар акъудун 30 йис тамам хьуниз килигна, чи мектебдиз игит хва Саидов Абдулан тӀвар гана. Вири къулайвилер авай мектебда къенин юкъуз 290-дав агакьна аялри чирвилер къачузва. Абуруз чирвал гун паталди чи мектебда 42 муаллимди зегьмет чӀугвазва. Абурукай кьуд муаллим образованиедин лайихлу карчияр я: Османов Рахман Салманович, Мирзоев Муфрудин Хаирович, Мурадагаева Ифросат Гьажимагомедовна, Жигерова Жамилия Гьажимирзоевна. 26 муаллимдиз вини дережадин чирвилер ава. 16 муаллимдиз юкьван чирвилер ава. 13 муаллимдиз абурукай вини дережадин категория ава. 13 муаллимдиз сад лагьай категория ава. ЦӀийи мектебда авай интернет сайтдикайни аялривай ва муаллимривай гегьеншдиз менфят къачуз жезва. Йис-сандавай чи аялрин алакьунар артух жезва ва абуру жуьреба-жуьре конкурсра, олимпиадайра гъалибвилер къачузва. Къенин юкъуз Кьиле Дагъустандин лайихлу муаллим Османов Рахман Салманович ва адан заместителар Рамазанова Румина Карабековна ва Межидов Ишреф Межидович аваз чи мектеб райондин хъсан мектебрин жергеда аваз камар къачузва. Мукьвал вахтара ина гъвечӀи аялриз ял ядай, къугъвадай парк ва чӀехибурузни вири къулайвилер авай, девирдин истемишунрив кьадай къугъвадай спортдин площадка эцигнава. Хуьр йис-йисандавай гуьрчег ва авадан жезва. Эминхуьруьнвияр вири къулайвилер авай кӀвалера яшамиш жезва. Хуьре 1628 кӀвал ава ва 3300 инсан яшамиш жезва. За зи суьгьбет чи хуьруьнви ФатӀимат Османовадин шиирдин цӀараралди акьалтӀариз кӀанзава. Гьар са хуьруьхъ ава вичин тарихар, Гьар са халкьдихъ вичин игит арифар, давам ийиз Эминан ирс лайихар. Кьегьаларин ватан я чи Эминхуьр, берекатдин макан я чи Эминхуьр.